Республика олохтоохторун ортотугар WhatsApp-ка, Instagram-ҥа киэҥник тарҕаммыт сэдэх дьүһүннээх быйыл төрөөбүт атыыр кулуну илэ харахпытынан көрөөрү улуус кииниттэн 80-тан тахса килэмиэтир тэйиччи сытар Алаҕар нэһилиэгин сиригэр айаннаан тиийдибит. Бу саас интернет ситимигэр киэҥник тарҕаммыт чуоҕур дьүһүннээх кулунчук Алаҕар нэһилиэгин Нэлим үрэҕэр бу курдук ийэтин кытта сааскы салгыҥҥа мэччийэ сылдьар. Сылгылаах хаһаайын Чыаппара бөһүөлэгин олохтооҕо Егор Шломов буолар. Кини хаһаайыстыбатыгар үс сыллааҕыта эмиэ бу биэ маныаха майгынныыр кулуну төрөтөн турардаах. Үс сыллааҕыта эмиэ маннык чуоҕур дьүһүннээх кулунчугу төрөппүтүн хаһаайына Шломов Егор Николаевич Уус Алданнар кэлэннэр көрөннөр ону үрдээ сүрдүү билигин атыыр оҥосто сылдьаллар. Бу аҕататтан Мындаҕайтан кэлбит диэн истибитим. Уоннаттан хылын аайы төрүүр, уоннаттан бу чуоҕур хылгы основной бу иккис чуоҕур төрөөбүт иккиэн атыыр буолан биэрдилэр. Бу курдук сэдэх дьүһүннээх айылҕаттан ураты бэчээттээх кулуннан Алаҕар нэһилиэгин сылгыларын ахсаана төһө да эбилиннэр, сылгыһыттар бэлиэтииллэринэн кэлиҥҥи сылларга төрөөрү сылдьар биэ кээһиитэ үксээбит. Маныаха төрүөтүнэн өртөөһүн суоҕуттан от хаачыстыбата мөлтөҕө буолбут. Сылгы Ыһытаан төрөөбөт балаһыанньалара буолан эрэллэр. Тоҕо диэтэххэ то бу өттөөһүнү буоба эспиттэрэ дии. Билигин да буоба тураллар, бу баһаарына сылтааннар. Ону бу этиэнэххэ дөлбү сылдьар буоланнар этиэнэхтээх туох санитарнай туох барбат буолла. Өттөөтөххүнэ буоллаҕына санитарнай уборка барар уонна хаҥа үчүгэй от үүнэр. Ол онно сылгы үрдээҕин туохтуур туһанар. Онто хэтиэнэххэ бул арааһынай микроэлеменнэр игин хуох булаалаллар. Хэтиэнэххэ он арааһынай үөн-көйүүр үөскүүр, бактерия үөскүүр. Ол иһин ити онтон мин хибээстээх дии саныыбын. Алгыта сытаан төрөөбөккө оҕолорун иһийдэ өлөрөөһөллөр. Оттон дьикти дьүһүннээх кырачаан кулунчук айылҕа ураты бэлэҕэ буолан нэһилиэккэ дьөһөгөй оҕото элбииригэр кэрэ кэрэһит буолуо. Роман Дмитриев, Саха телевидениетэ, Чурапчы.